Pini pai pai ni phai thongke brai siar ni APHLC methang sai hemalong pherangke amai ingni ponsi APHLC amen en pen RTI ke jok lapen bangalong tangka kehang thap the de jia phan kachuning ri lapusona sai ke claim la ke APHLC pukache krong thap atumsi ke claim pusi APHLC amai phuja ka tharpen ningchi pherangke amai long APHLC amai phu jai ka tharpen lam the ke jai ke Pinangan atum APHLC amen en pen RTI alo ke jok lapen tangka donation ke hangpu nilitum arjulong si kiwang jilangani lapusona sai pe claim long le deadline ji pu mathasi pherangke thing no long pen lamthi peklang ponlu kumani atum APHLC amen en pen RTI ke jok lapen donation ke hangdo pusi nilitum beta chilong lo lapuson pen jok nilitum asong long nongmo nang ki jo ason si nang do kok lo La sola maputhak nilitum APHLC angbong charjusi APHLC asong atum amat ke claim click sita APHLC amen nangke endun atum si lapusona sai ke claim pusi pachini la sira da phan ke pachini bangke pini pen anpara ke karbianglong west karbianglong lapen akapre dimalong kami nilitum asong amen pen tangka ke hang lapen RTI ke jok do lepute nilitum asong along ke claim vek abang phuatum aridak ave lepute kipi dunde de jia phansi pachini dunlo RTI ahin polote APHLC adun maifu rajas tiso lapen rap chunbang je kiterang atum aridak ave lepute kipi dunde de jia phan pachini pon lapen halapu donation ahin positame finance secretary dhoniram timong lapen rajen timong atum aridak ave lepute kipi pede jia phan pachini pon thu Karbi Anglong ba along kaprek asor sita West Karbi Anglong tame di Mahasau tame Baha Plain District tame nitum APHLC pen jong si RTI kipi ba donation ke hang pulotang te lake nilitum authority kipi power kipi ke claim non pu kipu halatum asohi thek longan si rat majok sita donation na nang pido nai lapen RTI seta nang deng du nai allo lage 2005 aning kan se pe pass lo 2005 bodi lo 2005 aning kan se pe pass lo 2005 ma 2006 ma la se 2005 RTI ke kem bang idea bang mise la bang ke corruption ke claim atu aron repen kam ke claim lai hui kapa veji corruption kapa veji aphansi la RTI ke tem News report Karbi Anglong Live